Hey guys, welcome to another episode of Learn with Laura, and we'll be doing a pair matching game looking for Slovak and English sentences that mean the same thing. Je ti zle? Are you feeling sick? Nepreháňaj. Don't exaggerate. Mám si zobrať dážnik? Shall I take an umbrella? Som vyšší a väčší ako on. I'm taller and bigger than him. Musíš sa udržiavať v teple. You need to keep warm. Bol som chorý 2 týždne. I've been ill for 2 weeks. Malo by pršať a byť zima. It should rain and be cold. Aké bude zajtra počasie? What will be the weather like tomorrow? Vysušte si vlasy týmto uterákom. Dry your hair with this towel. Ale on je slabší než ja. But he is weaker than me. Pí veľa čaju, keď je zima. Drink a lot of tea when you're cold. Prosím, nezabudni si zobrať dážnik alebo prší plášť. Please don't forget to take an umbrella or a raincoat. Level 12. Poď so mnou. Poď so mnou. Come along with me. Uvarím ti čaj. I'll make you a tea for you. Po obede sa vráti. She will come back in the afternoon. Čo je to so mnou? What's the matter with me? Nechcem prechladnúť. I don't want to catch a cold. Utri si nos vreckovkou. Wipe your nose with a hanky. Môžeš mi pomôcť, ak chceš. You can help me if you like. Bolí ho hrdlo a hlava. He's got sore throat and a headache. Všetkých ich bolí brúško. They all have a tummy ache. Stále jem veľa ovocia a zeleniny a pijem teplý čaj s citrónom a medom. I keep eating a lot of fruits and vegetables and drinking warm tea with lemon and honey. Chcem večer pozerať televíziu. I want to watch TV in the evening. Musíme zostať doma. We must stay at home. 13. Uhádneš, čo som? Can you guess what I am? Zhasnite svetlo. Switch off the light. Hádaj, na čo myslím. Guess what I'm thinking of. Áno, som záhradník. Yes, I'm a gardener. Kedy prídeš z práce? When do you come home from work? Visí to na stene? Does it hang on the wall? Je to chlapec, dievča, zviera alebo vec? Is it a boy, a girl, an animal, or a thing? Kde sa hráš so svojimi kamarátmi? Where do you play with your friends? What do you think about it? Čo si o tom myslíš? Držte skrutkovač. Hold the screwdriver. Každý večer pozerám rozprávku na dobrú noc. I watch a bedtime story every evening. Sadíš kvety a stromy? Do you plant flowers and trees? Well, oh no. Okay. Ako chodíš do školy? How do you go to school?
Šalát je veľmi chutný. The salad is very tasty. Všade je oblečenie. There are clothes everywhere. Urobíme šalát v kuchyni. We're going to make a salad in the kitchen. Hýbe sa? Does it move? Najskôr si nakrájame zeleninu. First we cut the vegetables. V mojej izbe je neporiadok. My room is in a mess. Nakoniec dáme všetko na taniere. Finally we put everything on plate. Potom všetky ingrediencie spolu zmiešame. Then we mix all the ingredients together. Pešo, autobusom, električkou alebo autom. On foot, by bus, by tram or by car. Všetky moje knihy a hračky sú na podlahe. All my books and toys are on the floor. Potrebujeme nôž, lyžicu, misku, mrkvu, jednu uhorku, kapustu, hrášok, trochu cukru a citrónovú šťavu. We need a knife, a spoon, a bowl, carrots, 1 cucumber, 1 cabbage, a cabbage, peas, some sugar, and lemon juice. Last level. Nechcem vstávať. I don't wanna get up. Celá rodina ide dnes na vidiek. The whole family is going to the country today. Čo má bábika na sebe? What is the doll wearing? Hľadám svoj vankúš. I'm looking for my pillow. Dnes idú na výlet. They're going for a trip today. Oblečme naše bábiky. Let's dress up our dolls. Obuješ si tenisky a môžeš ísť. You put your trainers on and you're ready to go. Vyzeráš tak krásne v týchto šatách. You look so lovely in this dress. Musia si zbaliť veľa vecí. They need to pack a lot of things. Urobte v tejto izbe poriadok, prosím. Tidy this room up, please. Bábika má modré spodky, zelené nohavice, žlté tričko, topánočky a zelené sako. The doll has got blue underpants, green trousers, yellow t-shirt, little shoes and green jacket. Má na sebe červenú sukňu, biele nohavičky, modré pančušky, bielu blúzku a zelené sako. She's wearing a red skirt, white knickers, blue tights, white blouse and green jacket. Okay, so next time level 6. Bye!